Mi Hermosillo querido, ¿cuántos mayos no habré visto florecer en sus calles? La gente nueva no lo sabe, pero esta ciudad guarda secretos en cada adobe viejo, en el susurro del viento que baja del cerro de la campana, y el corazón de esos secretos, para mí, siempre ha latido con más fuerza durante las fiestas del Pitic. Recuerdo de niño, ¡qué emoción! La Plaza Zaragoza se vestía de luces y colores que parecían sacados de un sueño. El olor a carne asada y a elotes tatemados se mezclaba con el dulzor de los churros y las manzanas acarameladas. La música de banda te hacía vibrar los huesos y el gentío era un río de risas y alegría. Para un chamaco como yo era el paraíso. Un laberinto de maravillas donde cada rincón prometía una nueva sorpresa. Mis padres me llevaban de la mano, pero mis ojos querían devorarlo todo. Los puestos de juegos, los algodones de azúcar flotando como nubes rosas, los fuegos artificiales pintando el cielo nocturno. Era la vida misma, desbordándose. Pero fue en una de esas primeras fiestas, tendría yo unos 7 u 8 años, allá por los tiempos en que el Boulevard Quino apenas era un proyecto. Estábamos cerca del templete donde unos danzantes hacían suertes con machetes. De reojo, junto a un puesto de aguas frescas con sus vitroleros iluminados, vi una sombra. No era la sombra de nadie en particular, parecía más bien una mancha oscura que se alargó de forma imposible, casi como si quisiera tocar la cúpula de catedral, para luego encogerse y desaparecer entre las patas de las mesas. Me tallé los ojos, pensando que era el cansancio o el reflejo de alguna luz juguetona. Es parte de la magia, Pitic, me dije, la magia de la fiesta. En ese entonces, con la inocencia de la niñez, todo lo inexplicable era simplemente mágico. Pero esa imagen, esa sombra escurridiza, se quedó grabada en un rincón de mi memoria como la primera nota discordante en una melodía perfecta. Fue el primer susurro de que, quizás, la magia de las fiestas del Pitic era de una naturaleza distinta. Los años, como el río Sonora en sus buenos tiempos, siguieron su curso. Yo dejé de ser un chamaco y me convertí en hombre. Hermosillo se desperezaba, crecía hacia el Pitic, hacia el vado del río, y las fiestas se volvían un monstruo hermoso, más grande, más ruidoso, con más luces que nunca. Aquella sombra escurridiza de mi niñez, la que se estiró como chicle, no volvió a presentarse de forma tan descarada. Pero la sensación, esa espinita de que algo no cuadraba del todo, esa sí que no me abandonó. Se manifestó de otras maneras, más sutiles al principio. A veces, entre el estruendo de los cohetes y el jolgorio de la tambora, creía escuchar risitas agudas, casi como el chirrido de un murciélago, pero nadie a mi alrededor parecía percatarse. Recuerdo una tarde, ya siendo yo un jovenzuelo, con más ilusiones que pesos en la bolsa, paseando con la que luego sería mi esposa cerca de la callejoneada. Un perfume dulzón, empalagoso, como de flores nocturnas desconocidas, flotó en el aire por un instante y luego se desvaneció tan rápido como llegó, dejándonos con una extraña pesadez en el ánimo. Ella se encogió de hombros. Yo sentí un escalofrío a pesar del calor de mayo. Con el tiempo empecé a fijarme en los rostros, en el mar de gente que abarrotaba la Plaza Alonso Vidal y los alrededores del palacio. Había ojos, ojos que brillaban de más bajo la luz de los focos, un fulgor que no era el de la alegría ni el del vino, sino algo más antiguo, más expectante, como si estuvieran viendo algo más allá de los puestos de antojitos y los escenarios. Eran miradas fugaces que se perdían si intentabas sostenerlas. Al principio lo achaqué a mi imaginación, al cansancio de tanto andar y desvelarme, pero la duda, como la mala hierba, una vez que echa raíz, la verdadera sacudida vino mucho después.
Ya era yo un hombre hecho y derecho, con hijos propios que correteaban por esas mismas plazas. Sería a finales de los 80 o principios de los 90. En un rincón apartado, cerca de donde se ponían los artesanos de otras regiones, estaba él, un hombre menudo, de piel curtida y manos expertas, que vendía pequeñas figuras talladas en palo fierro. Lo reconocí al instante. Era el mismo artesano que yo recordaba de mi infancia, el que tenía su puesto casi en el mismo sitio, con las mismas arrugas finas alrededor de sus ojos oscuros y penetrantes. El mismo, y les juro por lo más sagrado que no había envejecido un solo día. El mismo cabello negro, lacio, la misma mirada serena, casi indiferente al bullicio. Sentí un hueco en el estómago. Me acerqué, compré una figurita de un coyote solo para verlo de cerca. Sus manos se movían con la misma precisión de antaño. No dije nada. ¿Qué podía decir? Oiga, ¿usted no envejece? Se hubiera reído de mí, o peor. Pero a partir de ahí empecé a ver de verdad. Y no fue el único. Una mujer que vendía dulces de leche en la calle Obregón, cerca del viejo cine Sonora. Un par de músicos que tocaban una melodía extraña, hipnótica, con instrumentos que parecían sacados de otro siglo, siempre los mismos, inmutables, como estatuas con un soplo de vida prestado. Y los artistas. Ay, los artistas. Algunos eran magníficos, claro, llenos de talento, pero había otros. Un grupo de mimos, por ejemplo, siempre aparecían en el callejón Velasco. Sus rostros, pintados con sonrisas exageradas, nunca cambiaban de expresión, ni siquiera cuando no estaban actuando. Se movían con una gracia que no era de este mundo, como si sus huesos fueran de junco, y sus ojos, detrás del maquillaje blanco, parecían dos pozos profundos y vacíos. Nunca pedían dinero, solo observaban, sonreían, y a veces, solo a veces, si te quedabas mirándolos demasiado tiempo, uno de ellos giraba la cabeza muy lentamente hacia ti, y esa sonrisa pintada parecía ensancharse un poco más, de una forma que te helaba la sangre. La alegría de las fiestas del Pitic empezó a tener un sabor distinto para mí. Era como probar un manjar exquisito, sabiendo que uno de sus ingredientes podría estar envenenado. Ya no era solo curiosidad lo que sentía, sino una creciente inquietud, la certeza de que algo oscuro y muy antiguo se alimentaba de la alegría y el fervor de mi gente. Algo que se disfrazaba con la música y las luces, esperando, observando. Y yo, sin poder evitarlo, me había convertido en uno de los pocos que lo notaban. Llegué a la vejez, y con ella una suerte de entendimiento resignado, una paz amarga. Las fiestas del Pitic siguieron llegando cada mayo, puntuales como la promesa de la primavera en este desierto, pero para mí ya nada era igual. Aquella curiosidad infantil se había transformado en una certeza fría, en un conocimiento que preferiría no tener. El clímax, si es que se le puede llamar así a una revelación silenciosa y aterradora, no fue un estruendo, sino un susurro helado en el alma. Ocurrió hace apenas unos años, en una de esas últimas fiestas a las que fui con el espíritu de antes. La noche caía sobre la plaza Bicentenario recién remozada, y el gentío era un torbellino de música y luces. Estaba sentado en una banca, observando a la gente pasar cuando los vi. Aquel grupo de artistas, los de las danzas extrañas, los que parecían no tocar el suelo. Estaban en un semicírculo, bajo la luz anaranjada de un farol que parpadeaba erráticamente. Por un instante, uno solo, el más breve de los instantes, la luz falló por completo y luego regresó con un chispazo. Y en esa fracción de segundo de oscuridad casi total, sus siluetas se dibujaron contra el resplandor lejano de los puestos. Y no eran humanas. Eran más altas, más delgadas, con algo en sus cabezas que semejaban cornamentas retorcidas o tocados imposibles. Cuando la luz del farol volvió, eran ellos otra vez,
sonriendo, invitando a la gente a unirse a su baile. Sentí un frío que no era de este mundo, un terror primal que me encogió el corazón y me dejó sin aliento. No grité, no corrí. Solo me levanté despacio y me marché. Esa noche comprendí que hay velos que es mejor no descorrer, misterios que deben permanecer ocultos para proteger la cordura. Comprendí que esas presencias no eran visitantes esporádicos de las fiestas, eran parte intrínseca de ellas, quizás sus guardianes más antiguos y oscuros. Ya no busco respuestas. Algunas puertas es mejor no intentar abrirlas del todo. Ahora, cuando escucho los cohetes que anuncian el inicio de las fiestas, mi corazón ya no salta con la misma alegría despreocupada de antaño. Siento un respeto profundo, sí, una conexión con las raíces de mi tierra, pero también una sombra de temor reverencial. Hermosillo sigue celebrando, y está bien que así sea. La mayoría solo ve la luz, la música, la alegría que se desborda por las calles del Pitic, y quizás es mucho mejor así. Que sigan creyendo que la única magia es la del encuentro y la tradición. Pero yo sé que entre las risas y los cantos, otras presencias celebran a su manera, entidades antiguas que se nutren de ese fervor colectivo, tan viejas como el polvo de estos cerros que nos rodean. Y a veces, en el silencio de la madrugada, cuando el eco de la fiesta se ha apagado, me pregunto si ellos también me observan, si reconocen en mí a uno de los pocos que ha atisbado detrás de su máscara festiva. Y me pregunto quién contará estas historias cuando yo ya no esté. Porque los secretos de Hermosillo, amigos míos, son más profundos y oscuros de lo que nadie imagina.